Cystadlu'r gwartheg godro wedi cyrraedd ac yn prysur agosau ac ni'n dechrau gyda Pencampwriaeth i'r Heffrod godro. Dwi'n cael cwmni Rhys Beinon o fferm Gwetre Fach, yr Hendi. Bore da Rhys, siwr pethau? Bore da Iwan, ti'n iawn? Dwi'n ddau, ond mae'r haul yn gwenu ac ni'n barod am Pencampwriaeth a hanner fan hyn yn dyn ni. Odi, mae'n argoeli'n ddyrnod braf a mae safon y gwartheg, mae'n arbennig. Yn cadw gwartheg Holstein adre, eich hunan, a hefyd yn filfeddig, mae bywyd yn hynod o brysur Rhys rhwng popeth. O, stigon i'n neud, cadw'n brysur ydyn. Ydyn ni'n godro Holsteins adre a wedyn yn filfeddig fferm yn Sir Gaerfyrddin. Ac yn ogystal ar gwaith fel milfeddig, ar gwaith amaethyddol efo'r gwartheg godro a hefyd y defed Berishon sy'n gyda chi'n y sioe, chi wedi cael sioe lwyddiannus gyda'r defed eleni fyd yn do? Ydyn, mae'n frawd Ifan yn gofalu amdano reini, mae wedi cael sioe arbennig o dda eto. So ydyn, digon i'n neud. A ti hefyd yn feirniad ar banel beirniadu cenedlaethol yr Holsteins? Ydw, dwi'n mwynhau wneud tipyn o feirniadu wedi gael rhofel wedys i'r Holsteins yw'n ddilait i de. Ond wrth edrych ar y dosbarth o'n blaen, mae'n bleser gweld bob un o'r bridiau llath yma, maen nhw'n arbennig. Duncan Hunter sydd yn beirniadu o swydd Hartford yn ŵr hynod o brofiadol, wedi beirniadu dros y byd, wedi beirniadu yn Awstralia neu Affrica, Sweden, Latvia ac yn y blaen. Yn ddyn Ayrshires yn benna, wedi cadw Holsteins hefyd, ond yn ddyn hynod o brofiadol, Rhys, yn dweud? O, ydi eithriadol. Gewn ni ddim beirniad lot yn well. Mae'n gyfarwydd ar safon ucha yma. A fel wedys ti, mae wedi cael lot o lwyddiant yn y bryd Eshes ar y gorffennol, wedi magu ambell i Pencampwr ma yn y Royal Welsh yn y gorffennol i'n hun hefyd. I ni wedi gweld heddi yn barod bod y gwartheg Byrgorn wedi cael sioe dda, wedi ennill y gil wobr yn y tîm o dri. I ni'n gweld heffer neis da nhw fan hyn nawr gan Sioe Thomas Drysgol Goch. Ydyn, maen nhw'n deulu sydd wedi bod yn arddangos fan hyn ers rhyw 80 mlynedd. Sioe i'r pedwerydd genhedlaeth i arddangos fan hyn. Arbennig yn dweud. Maen nhw'n godro rhyw 700 adre ar Byrgon yw'r mwyafrif y da yna. Mae'r da yma dim yn unig yn dda yn y sioe dyn nhw, maen nhw'n dda sy'n godro gytre a wneud arian i nhw. Yn union. Maen nhw'n wneud y ddwy job o'r teg. Yr heffer fach Brown Swiss wedyn, braf i'w gweld nhw yma a gweld y niferoedd yn gryf yn y sioe fawr melen. Ydyn, maen nhw'n fryd, yn y cyfandir, maen nhw'n eithriadol o boblogaidd. Ydyn nhw wir? Ydyn. Bies i mas yn y sioe yn Ffrainc sawl blwyddyn yn ôl ebyn nawr, a nhw'n un o'r bridiau mwy o poblogaidd mas yna. Mae'n drenu bod dim byd mewn llath yn ei heddi gystadlu, a mae'r llobach ma yn ei ffindo'n anodd yn erbyn rhai o'r lleill. Beth yw'r rheswm bod nhw mor boblogaidd ar y cyfandir felly? Bryd o'r cyfandir un nhw, mae nhw'n dda eitha caled ar y cyfandir, mae safon i llath nhw'n uchel, mae nhw'n dda yn amlwg o'r swister yn wreiddiol, a mae nhw'n nifer bowr yn nhw yn Ffrainc. O, mae hon, drych ar yr heffer yma fyd, mae hon yn heffer a hanner eto yn dwi. Odi, a mae'n drisiad ifanc, mae'n edrych fel drisiad, dim wedi eiddfedu yn ormodol. Heffer Bev Baker yn dy fe o hon? Ie, Bev Baker, BB Sidekick Memory i reini sydd a diddordeb. Merch i sidekick yw i. Mae'n arbennig, mae cydbwysedd y gader ôl yna. Mae'n cerdded yn rwydd, asgwrn a'i lliol yn ei, cader ôl llydan. Gader mlaen yn un o ddadau chorff a senau gored tu hwnt. Mae'r beirniad wedi gafel yn meicroffon dywelwn neu ameiliad i glywed beth sydd ag ei ddweud cyn i ni weld pwy sy'n mna hi. Is an achievement in itself. But I think the standard, the quality of all the breeds that we've got in front of us here is again exceptional. I'll just give you some of my observations of what I'm seeing. So we've got a Holstein here, a Holstein with oozes of power and strength. Not the biggest Holstein in the world, but wow, she's got some power. She's got some depth about her. And she's very correct through that rump, which I love to see, and a tremendous mammary system showing great venation. Then we've got an Ayrshire, a very balanced and very correct Ayrshire. You struggle to find holes in this young heifer. She's got that hard top. She's got that lovely width through the rump, which we all like to see. And then she walks on tremendous legs and feet. Then you've got a Jersey full of dairy quality. She's real sweet. She's long. She shows us tremendous bone quality all the way through, and tucked away underneath is that sweet mammary system. The dairy shorthorn again, a shorthorn that looks like she's giving oozes of milk. She's got that openness. She's got that depth through the rib. She stands well. She parades well. And when you get in behind this heifer, she's got plenty of width about her as well. And then you got the brown Swiss. Okay, we haven't got an udder between the legs here. We've got a young calf,
but not taking nothing away from her. She's sweet, she's long, she's dairy, she's got that strength through the legs and feet and that tremendous width about them. So I can't help but commend all of the exhibitors. But when I'm judging heifers, I'm looking for an animal that's going to last a long time. We need these animals to produce year on year. We need these animals to live healthy lives. We need them to be adaptable to all different environments and systems. So I will be selecting the heifer that I believe will do that. And I'm sure everyone's got different opinions, but yes, I respect yours. I hope you respect mine. So let's go out there and tap out the champion and reserve junior champion of the Royal Welsh 2025. Wel, dyma ni te. I ni'n agos iawn at ganlyniad ym Pencampwriaeth yr Heffrod ifanc yma yn Sioe Fawr 2025. Y beirniad wedi cael deud I ddeud. Rhys Beinion gyda fi fan hyn. Le mae Duncan Hunter am fynd, Rhys? Mae rhyw dwmlad bydd bod yn licor jersey Ifan a falle Holstein mae wedi mynd am. Am yr Holstein! Arbennig iawn. Ie. Bev Bic, BB Sidekick Memory a berchnogaeth Bev Bic. Ar gil wabr i'r jersey. Go agos. Ie. Wel, arbennig. Ie, a Chris I hun yn arwen y drisiad Holstein yma, a mae jyst yn rhyw gydbwysedd arbennig i'w chorffi. Mae'n llawn cymeriad lleithog fel wedon ni, mae cader arbennig gyda Ifan, a mae'n un sy'n mynd I bod yn para am y dyfodol. A nath y sôn hefyd chydig am y lled na rhwng yr asennau ac yn y blaen yn do. Just y pethau bach na sy'n gallu gwneud y wahaniaeth weithio ynddo fe. Adi. Ti'n siarad arbennig. Rhys, diolch o galon I ti. Ond wrth gwrs, mae'r Pencampwriaeth Fawr I ddod.